dijera papel. No era papel, era lava. ¿Qué vence a eso? Y padre. Espero. ¡Cuidado! ¡Cuiden los ¡Hacia atrás! ¡Más atrás! ¡Cuidado ahí! ¡Cuidado! ¡Cierren esas mangueras! ¡Rápido! ¡Esperen la orden! ¡Cierren las mangueras! ¡Rápido! ¡Atrás! ¡Cuiden las mangueras! ¡Esperen la orden! ¡Déjense! ¡Cierren esas mangueras! ¡Más atrás! ¡Prepárense para salir! ¡Listos los aviones! ¡Todavía no, jefe! ¡Quiero que todo el agua brote al mismo tiempo! ¡Esperen la orden! ¡Todavía no! ¡No abran hasta que yo lo diga! Ahora solo hay que esperar. Este es el momento de la verdad. Como ven, la calle está completamente envuelta en llamas. El peso de la lava Hay debe una ser gran inmenso.